Halo sob, apa kabar? Peternak ayam pasti pernah mengalami beberapa gangguan penyakit pada ayam peliharaannya. Salah satu penyakit yang dapat menjangkit ayam adalah ngorok. Penyakit ngorok atau dikenal juga sebagai penyakit flu dan pilek pada ayam. Kerugian yang diakibatkan dari penyakit ngorok ini dapat berbentuk kematian dan pertumbuhan lambat ya sob. Selain itu, ayam yang pernah terserang penyakit dapat menjadi sumber penyakit bagi ayam lainnya. Pada video kali ini, kita akan membahas cara mengatasi ayam ngorok. Simak videonya sampai selesai ya sob. Untuk yang pertama, ada bawang putih. Bawang putih biasanya dikenal sebagai bumbu dapur, tapi ternyata di tangan peternak ayam, khususnya peternak ayam Bangkok, justru dimanfaatkan sebagai obat alami untuk mengatasi ayam ngorok. Bawang putih sendiri mengandung zat aktif yang bersifat antibakteri dan anti radang ya sob. Zat antibakteri pada bawang putih dapat membantu membasmi bakteri penyakit yang ada pada saluran pernapasan. Dan anti radang akan menghilangkan lendir akibat peradangan. Dan untuk cara penggunaannya, parut bawang putih, ambil sarinya. Kemudian campurkan sari bawang putih dengan sedikit air hangat. Beri ramuan pada ayam yang sakit. Lakukan 2 kali sehari, pagi dan sore. Untuk yang kedua, ada belimbing wuluh. Selain untuk bahan masakan, belimbing wuluh juga dipercaya dapat mengatasi ayam ngorok. Buah yang sering disebut belimbing sayur ini mengandung banyak vitamin C, vitamin B, zat besi, serat, hingga antioksidan yang sangat baik untuk mengatasi ayam ngorok. Untuk cara penggunaannya, korok ayam sobat menggunakan air hangat. Kemudian ambil 1 buah belimbing wuluh dan peras sarinya. Berikan ramuan pada ayam yang sakit. Lakukan sekali sehari, pagi atau sore. Untuk yang ketiga, ada buah mengkudu. Buah mengkudu memiliki karakter antibakteri, parasit, serta jamur yang dapat mengakibatkan penyakit kulit. Zat skolopetrin dalam buah mengkudu dapat menyembuhkan radang kulit hingga mengatasi ayam ngorok. Untuk cara penggunaannya, ambil buah mengkudu yang sudah matang. Cuci lalu iris tipis-tipis. Rebus hingga mendidih dan dinginkan. Kemudian beri ramuan pada ayam yang sakit. Lakukan sekali sehari, pagi atau sore. Dan sebaiknya ayam jangan diberi makan dulu saat akan diberi buah mengkudu. Untuk nomor 4, ada daun sirih. Daun sirih merupakan tanaman yang sudah menjadi bagian dari salah satu budaya Indonesia. Daun sirih juga terbukti sangat bermanfaat untuk mengatasi ayam ngorok karena mempunyai beberapa kandungan zat baik seperti minyak atsiri, karoren, asam nikotinat, riboflavin, dan tiamin. Untuk cara penggunaannya, ambil daun sirih lalu cuci bersih. Rebus dengan 1 gelas air, lalu saring. Kemudian campur air rebusan dengan 1 perasan jeruk nipis. Berikan ramuan pada ayam yang sakit. Lakukan 2 kali sehari, pagi dan sore. Dan untuk yang terakhir, ada jeruk nipis. Jeruk nipis tidak hanya sering digunakan sebagai obat dan bahan masakan bagi manusia. Jeruk nipis ternyata berkhasiat mengatasi ayam ngorok.
Jeruk nipis sendiri mengandung flavonoid seperti fonsirin, hesperidin, roifolin, dan naringin yang berguna untuk kesehatan ayam. Dan untuk cara penggunaannya, ambil jeruk nipis yang telah dicuci, kemudian peras jeruk nipis. Lalu campurkan perasan jeruk nipis dengan kecap manis. Beri ramuan pada ayam yang sakit. Lakukan sekali sehari, pagi atau sore. Selain memperhatikan asupan makanan, penting sekali merawat kebersihan kandang agar udara yang terdapat di kandang berkualitas dan bersih. Pengaturan kandang ayam, suhu kelembapan, serta ventilasi kandang harus baik karena sangat berpengaruh pada kualitas udara. Udara yang bersih tentu dapat menghindarkan ayam dari berbagai penyakit termasuk penyakit ayam ngorok.